arkadaşlar, kanalımıza ve bahçemize hoş geldiniz. Pırasalarımızı çapalamıştık, dinlendik. Şimdi burada bizim brokoli, lahana ve kerevizlerimiz var. Şimdi bunları da biraz rahatlatalım şöyle. Çapa, ot yolma, yabani ot mücadelesi yani kısacası. Hem bu garipler rahatlasın. Şöyle. Gene böyle arada yenilebilecek otları bırakacak şekilde. Onlara fazla dokunmadan diğer yabani otları yolalım. Arkadaşlar bakın bu yoğurt otları buralara kadar gelmiş. Şu gördüğünüz bitki yabani marul ya da eşek marul da diyorlar, deli marul da diyorlar. Radikayla bayağı karıştıranlar oluyor. Bu radika değil, yabani marul. Kabağın kolusa buralara gelmiş.
Arkadaşlar bakın burada da var yabani marul. Bunları biz toplayıp tüketiyoruz. Şimdi zaten bizim marullarda daha önce de göstermiştik. Boya kaptılar tohumu. Marul Allah nasip ederse dikeceğiz gene. Onlar olamayacak kadar. Bunlar bizi idare edecek inşallah. Buradaydı. Şu etrafını açalım şöyle. Rahatlasınlar. Güneş de görsünler. Geçen hafta radika toplamıştık. Kara indiba. Salatasını yaptık onun. Hatta kökleriyle beraber topladık. Salatasını yaptık. Köklerini de doğradık. Arkadaşlar o kızarmaya başlayan yoğurt otu o artık şey olmaya başlamış herhalde. Kartlaşmaya mı diyeyim? Normalde yeşil oluyorlar. Hatta baharda böyle beyaz beyaz küçük küçük çiçekleri oluyor. Arkadaşlar bunlar bizim lahanalarımız. Geçen sene de lahana dikmiştik. Hatta sarsın sarsın diye beklerken sonra bir baktık. Ortadaki böyle kafadan mızrak gibi yukarı çıkmış artık, hani geçmiş. Tohuma kaçmış. Şey diyorlar. Hani biraz daha, tabii bunlar daha küçük de. Göbek yapmasını istiyorsanız iple bağlayın diyorlar, böyle şeyleri, yaprakları üstüne doğru kapatıp. O zaman kimi taş koyun diyor. Hani yapraklar dışa doğru açılmasın. İçeride kalsın. O zaman göbek yaparmış. Biz genelde yapraklarını eşim böyle güzel kıymalı sarma yapıyor. Biz onu seviyoruz. Ya da haşlayıp böyle zeytinyağı döküp limon sıkıp yiyoruz. Hani göbek yapması anca işte bu ekşi lahana diyorlar ya, sauerkraut, hem onu yapmak için olabilir. Turşu için olabilir ya da tazeyken doğrayıp salata yapınca beyaz beyaz böyle, o zaman güzel oluyor, kıtır kıtır, ama sarmasını pek kadınlar tercih etmiyor beyaz lahananın. Çıtır olduğu için kırılıyor. Genelde böyle dış yeşil yaprakları iyi oluyor sarma için. Öbür beyaz yapraklar çıtır olduğu için sararken kırılıyor. Biz de zaten yeşilken topluyoruz. Sarma yapıyoruz.
Arkadaşlar bu lahanalarımızın, brokolilerimizin yapraklarında şey vardı. Böyle tırtıllar vardı. Hatta biraz topladım ben. Uzaklaştırmak için. Bazı yapraklarını bayağı yemişlerdi. Yağmurdan sonra kayboldu onlar. Herhangi bir şey yapıyorduk onlara biz. Kül atıyorduk. Kül de iyi geliyormuş. Geçen sene atmıştık gerçi. Neyse arkadaşlar, kül iyi geliyor. Kül atmadan önce böyle, eğer ıslak değilse yapraklar, bir pompayla böyle su atarsanız, hani kül üstüne yapışsın şeyin, hem yapraklara. Tabi böyle aşırı miktarda değil de şeyle, tülbentle ya da bu kadınların giydiği ince çorapla ya da bir şeyle, böyle ince süt süzgeçli gibi şeylerle atarsanız faydası oluyor yani. Biz faydasını gördük. Hani şey kullanmaktansa, kimyasal ilaç, öyle doğal olarak mücadele etmek isteyenler o şekilde yapabilirler. Arap sabunu falan atan da var. Acı biber şeyle, sarımsak suyuyla. Arkadaşlar burada bizim kabaklarımız vardı. Vardı diyorum. Artık geçti, bakın. Bu garibim hala şurada. 2 tane. Hatta bak, onun ucu çürümeye başlamış. 3 tane. Kabak vermiş zavallı. Hala direniyor garip. Burada kerevizlerimiz var arkadaşlar. Bunlar da artık kafa yaptım mı yapmadım bilmiyoruz ama haftaya falan herhalde toplamaya başlayacağız yavaş yavaş. Arkadaşlar bakın, bir tarafta bu kışlıklar var. Bakın şurada da hala biberler var. Yani daha biz yazlıklara bile devam ediyoruz İzmir'de. Kabağın kolu da buralara gelmiş arkadaşlar, bakın. Bütün bahçeyi
dolaşıyor. Bayağı gezmeyi seven bir bitki herhalde kabak. Her taraftan nasibini alıyor. Güneşi mi arıyor artık? Uygun yeri mi arıyor? Arkadaşlar bakın, bu gelincik, biliyorsunuzdur. Bu da bunun kökü. Bu yeniyor. Hatta pazarlarda falan baharda satılıyor. Erken ilkbaharda. Gelincik diye. Bakın yaprakları böyle bir şey. Şunlar da bakın tomurcukları, bunlar da şöyle kırmızı kırmızı çiçek açacak. Ne kadar güzel bak. Evet arkadaşlar, pırasalarımızı daha önce otlarını yolup çaplamıştık zaten. Bu tarafta lahana, brokolilerimiz var. Şurada da 8-10 kök kadar kerevizlerimiz var. Bunların da otlarını yolduk. Yani %80 yolduk. Belli bir süre bunlar rahat olur şimdi. Tabi önümüz kış, gene bunların otları olacak. Peyderpey yolacağız, çapalacağız. Doğal yollarla yabani ot mücadelesi yapacağız. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz ve bize destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.